Bismillah, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabnya apa? Iya, hari ini Papa mau cerita tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad ini cerita dia dibukukan tebal sangat. Sebab apa? Sebab kita nak contoh semuanya. Apa yang Nabi Muhammad buat? Nabi Muhammad suka gosok gigi. Pernah tahu tak Nabi Muhammad suka gosok gigi sebelum sholat? Nabi Muhammad buat. Nah, kita juga nak buat, nak contoh Nabi Muhammad. Lepas tu Nabi Muhammad suka pakai perfume. Tahu tak Imran? Tak. Nabi Muhammad juga suka pakai perfume kalau nak solat, kalau nak keluar. Lepas tu Nabi Muhammad kalau tidur awal, bangun awal. Semuanya itu contoh Nabi Muhammad SAW. Ada lagi tak yang contoh daripada Nabi Muhammad SAW? Khalilullah? Khalilullah? Contoh dari siapa? Muhammad. Minum madu? Nabi Muhammad. Semua diambil dari teladan kisah beliau. Nah, Papa nak cerita umur Nabi Muhammad ni sekarang udah 25 tahun. Nah, siapa isteri pertama Nabi Muhammad SAW? Khadijah. Khadijah itu dia orang kaya. Dia suka dengan Nabi Muhammad SAW. Nombor satu, sebab dia orangnya amanah. Amanah itu artinya dapat dipercaya. Lepas tu tak pernah bohong, jujur. Kita boleh bohong tak? Tak boleh. Nabi Muhammad orangnya jujur. Nah, kemudian pertama kali Khadijah ini istri dia kenal dengan calon istri dia masa itu kenal dengan Nabi Muhammad SAW adalah ketika Khadijah itu nak berusaha dia bagi barang-barang dengan Nabi Muhammad untuk Nabi Muhammad bawa pergi dari Mekah ke arah Syam. Syam itu adalah daerah di utara dari Mekah. Kalau naik onta zaman tu jalan daripada Mekah ke Syam itu 1 bulan. Pernah tak jalan-jalan 1 bulan naik kereta? Belum kan? Itulah jauh sangat. Nah, lepas tu dijual kat sana. Nah, masa tu Khadijah antar barang-barang. Lepas tu dia juga hantar orang kepercayaan dia namanya Maisarah. Nah, selepas tahu karakter Nabi Muhammad ni orang baik, lepas tu dia jujur, tak pernah bohong. Lepas tu tengok lagi keturunan dia. Keturunan dia kan atuk dia namanya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib adalah orang paling hebat di kalangan Quraisy Mekah. Makanya dia berminat untuk menikah dengan Muhammad SAW. Waktu itu Khadijah itu adalah seorang janda. Umur dia berapa? 40. Kalau kat buku 40. Nah, dia minta bantuan. Kalau kat buku ni tulis ada namanya Nafisah binti Munyah. Nah, teman ini sebabkan Khadijah ni perempuan. Biasanya kan kalau yang pernikahan sebagian besar kan lelaki yang propose dulu kan, yang minta. Nah, ini karena dia berminat, dia bagi tahu dengan kawan dia supaya datang ke keluarga Nabi Muhammad SAW, bagi tahu bahwa boleh tak kita kalau saya nak menikah dengan
Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu Nabi Muhammad belum jadi nabi ya, umur 25 tahun. Malaikat Jibril belum datang untuk sampaikan wahyu yang pertama. Nah, apa mas kawin Nabi Muhammad SAW dengan Khadijah nih? Nah, mas kawinnya itu 20 ekor onta. Tahu tak berapa harga onta? Onta tuh kalau zaman sekarang harganya sama dengan motor. Jadi Nabi Muhammad bagi mas kawin banyak sedikit kalau 20 motor. Banyak. Motor papa berapa? 2. Di Nabi Muhammad bagi mas kawin motor sama dengan berapa motor? 20. Jadi Nabi Muhammad walaupun beliau tuh bukan orang yang kaya raya, tapi begitu nak menikah dia bagi mas kawin banyak. Kalau Aisyah nanti nak kawin, nak mas kawin banyak tak? Nah, Nabi Muhammad nih cerita dia unik. Dia anak-anak Nabi Muhammad ada berapa semua? Imran tahu tak? Aisyah? Ada 7. Ada berapa dari istri pertama? Ada Khadijah. Ada 6. Nih disebutkan di sini. Jadi ada 7 anak Nabi Muhammad, 6 dari Khadijah, 1 dari Maria. Nah, yang pertama namanya Al-Qasim. Anak pertama itu laki-laki. Makanya Nabi Muhammad juga dipanggil Abu Qasim. Sebab kalau ke Arab orang tuh dipanggil dengan nama Abu plus nama anak pertama dia. Abu itu artinya ayah daripada. Abu Qasim, ayah daripada Qasim. Nah, macam tu. Kemudian nama anak yang kedua Zainab. Nama anak ketiga Ruqayyah. Anak keempat Ummu Kulsum. Ini kena hafal nih. Anak kelima namanya Fatimah. Anak keenam namanya Abdullah. Jadi dari apa namanya dari Khadijah ini ada berapa anak lelaki? Imran? Itu anak lelakinya berapa? Qasim, lepas tu Abdullah. Jadi berapa? 2. Perempuan 4. Itu 6. Lepas tu anak daripada Maria Kiptiyah, namanya siapa? Namanya Ibrahim. Nah, Nabi Muhammad ni ujian dia besar sekali. Anak-anaknya itu yang laki-laki itu meninggal masih kecil lagi. Sebesar Imran kecil lagi. Meninggal semua. Jadi Nabi Muhammad ini orang yang paling disayang Allah di muka bumi. Dan sayangnya Allah di muka bumi itu apa namanya? Dia akan mengujinya. Allah akan menguji orang yang paling disayang ini supaya dapat pahala yang banyak dan derajat dia naik di atas surga nanti. Surga ada berapa derajat? Ada berapa tingkat? 100. Kalau kita diuji, kita naik tingkat. Kalau kita diuji lagi, kita naik tingkat. Kalau kita diuji, naik tingkat. Apalagi yang supaya surga kita naik tingkat? Apalagi yang paling senang nak buat? Solat. Ada lagi yang lebih senang lagi.
mengaji, hafaz Quran tuh. Kenapa Papa suruh Aisyah Imran hafaz Quran? Sebab dia paling senang. Nanti ke akhirat nanti Allah akan cakap. Oke, coba bacakan apa yang kamu ingat tentang Quran nih. Dan kamu akan naik seperti sampai ayat terakhir yang kita hafaz. Jadi naik terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Naik. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Naik. Belum tahu kan? Belum tahu kan? Nah, jangan salah. Orang yang menghafaz Quran tuh tinggi derajatnya. Di dunia ini nampak macam orang macam pandang rendah, tapi nanti sampai di akhirat, ini orang-orang hebat. Allah sayang. Sama macam Nabi Muhammad SAW. Di dunia Allah bagi ujian. Bayangkan dia kena ditinggal anak dia. Anak itu kan kalau tengok, sayang, masih kecil. Sudah dipanggil Allah. Habis itu Nabi Muhammad harus kuburkan. Sedih jadi Nabi Muhammad. Nah, kemudian kita dah cakap 2 anak lelakinya dari Khadijah meninggal masih kecil lagi kan. Nah, yang 4 anak perempuan semuanya juga meninggal masa Nabi Muhammad masih hidup, kecuali 1, Fatimah. Fatimah itu istri siapa? Istri siapa, Imran? Tak apa nih, Papa tanya sebab siapa tahu dah ingat. Istri daripada Ali bin Abi Thalib. Fatimah itu meninggal 6 bulan selepas Nabi Muhammad meninggal. Kalau orang Islam meninggal tuh biasa aja. Sebab orang Islam tahu kan, kita ini punya 2 kehidupan kan. Jadi kehidupan yang pertama akan berakhir masa kita meninggal, masukkan kubur. Nanti dibangkitkan dengan Allah, dikasih badan baru yang lebih kuat, lebih besar, lebih tinggi. Nanti badan kita berapa meter tingginya? Yang kedua? Hampir betul. Pandai Imran. Berapa, Aisyah? 30 meter. Sama dengan tinggi Nabi Adam. Nabi Adam dulu tingginya 30 meter. Kita makin pendek sampai ukuran kita sekarang. Lepas itu semua orang nanti bangsa dibangkitkan umurnya sama. Papa nanti dengan Aisyah umurnya sama. Dengan Imran umurnya sama. Tak macam ini. Sekarang Imran kecil kan. Papa dah tua. Lepas itu Imran lagi muda daripada Aisyah. Nanti kalau ke akhirat umurnya sama. Umur berapa? Hampir betul. Berapa Imran? Umur 30-an. Sekarang udah tahu kan cerita dia? Oke. Jadi ujian orang yang imannya paling tinggi itu berat. Orang yang tinggi imannya itu juga pada kehidupan dia akan ada rasa sedih, ada rasa takut, ada rasa kehilangan. Nah, nanti kita akan tengok cerita Nabi Muhammad SAW. Jadi supaya nanti kalau anak-anak Papa sudah besar, anak-anak Papa dah faham dah. Oh, kalau kehidupan itu tidak selama-lamanya bahagia saja. Betul tak? Ada sedihnya. Kalau masih anak-anak masih tak nampak. Nanti kalau sudah hidup sendiri, Aisyah Imran dah dah besar, dah kerja, punya keluarga sendiri. Nanti tengok apa yang Papa cakap sekarang nih. Oke? Yang ini kita berhenti di sini dulu. Nanti lepas itu kita sambung lagi dengan cerita yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.